Así que vamos a ver a la gente que está con nosotros. Ponle el aplauso para que se escuche. Yo quiero agradecer en realidad el honor que nos hacen de acompañarnos en la celebración de este 70º aniversario de cantonización. Y quiero empezar agradeciendo porque el entorno en el que estamos es justamente lo que ustedes sufren todos los días. Me decía don Daniel Pontón, esa es nuestra realidad. Nosotros en estos 15 meses como gobierno municipal, el alcalde y los 7 concejales, realmente estamos empeñados en ser aliados estratégicos de ustedes para, junto con un gobierno nacional serio y responsable, poder realmente llegar a los sectores que más necesitan. Yo saludo. Tenemos la obligación como gobierno municipal nosotros de seguir apoyando. Así lo hemos estado haciendo durante 15 meses. Hemos trabajado arreglando más de 150 kilómetros de vialidad, especialmente rural, en todo el cantón, inclusive sin ser de nuestra competencia. Tenemos ya en marcha un proyecto de cárnicos en La Bocana. Hemos trabajado en un proyecto de reactivación cafetalera con jóvenes profesionales a los cuales los hemos integrado a nuestro gobierno municipal. Pero eso es apenas mínimo con respecto a lo que se tiene que hacer aquí. Tenemos la obligación, y tenemos la obligación moral y nuestra responsabilidad de apoyar al sector productivo. Yo les agradezco y reconozco de corazón el esfuerzo que ustedes hacen para traer realmente su ganado, sus porcinos a presentarlos aquí, y tengan la seguridad de que nuestro pueblo se los reconozco el honor de permitirme que inaugure esta feria, la 11ª Feria Agrocomercial Piñas 2010. Muchísimas gracias. Es para mí un honor hacer el brindis de la tradicional copa de champán en esta inauguración de la Feria Agrocomercial Piñas 2010 y hacer el debido reconocimiento a los señores ganaderos que aportan para el desarrollo de nuestro cantón. También hay que reconocer que es una colaboración muy importante porque estamos celebrando los 70 años de nuestro querido cantón. Por eso invito a todos ustedes a alzar las copas y invitar. Salud con todos.